Oke bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Trik Internet Gratisan dan lainnya. Kali ini saya akan membagikan sebuah tutorial atau cara mendownload background ataupun sound effect dari YouTube ataupun untuk video di YouTube ke teman-teman. Nah, namun sebelum ke tutorial atau cara-caranya, silahkan teman-teman dukung channel ini dengan cara mengklik tombol like untuk videonya. Lalu klik juga tombol subscribe dan jangan lupa juga kalian nyalakan icon loncengnya supaya nggak ketinggalan video terbaru dari saya. Oke, terima kasih buat teman-teman yang udah mensubscribe di channel saya ini. Oke, langsung saja di sini ke tutorialnya. Jadi di sini teman-teman membutuhkan dua aplikasi, yaitu aplikasi Audio Video Factory dan potong nada dering. Di sini teman-teman silahkan download aja di deskripsi video supaya nggak usah nyari ke Play Store, silahkan download di deskripsi video. Dua aplikasi ini saya sudah sediakan linknya. Nah, jadi cara yang pertama itu teman-teman harus masuk dulu ke YouTube. Jadi teman-teman masuk ke YouTube, lalu teman-teman setelah di YouTube, sebentar guys ya, sinyalnya agak lelet di sini, saya skip dulu. Nah, jadi setelah teman-teman masuk di YouTube, silahkan teman-teman masuk di pencarian, lalu teman-teman bisa klik. Kalau teman-teman mau sound effect, silahkan teman-teman cari kayak gini ya, sound effect untuk gaming misalkan ya, sound effect untuk gaming. Nah, di sini ada banyak video. Silahkan cek teman-teman cek dulu videonya. Takutnya nanti nggak cocok dengan apa yang teman-teman harapkan. Misalkan videonya sudah cocok dengan teman-teman yang harap atau yang teman-teman harapkan, silahkan teman-teman salin link dari video ini, Lalu teman-teman bisa klik bagikan, klik dibagikan. Nah, di sini ada salin link ya, silahkan teman-teman salin link aja. Setelah disalin link, teman-teman masuk di website Saveromnet, mungkin teman-teman sudah tahu. Kalau teman-teman belum tahu, nanti saya sediakan link tutorial menyimpan dari YouTube ke galeri di deskripsi video ya. Nah, ini sound effect untuk gaming, untuk misalkan background untuk YouTube juga sama cara downloadnya ya. Background YouTuber gaming contohnya seperti ini. Nah, ini ada banyak, silakan teman-teman salin juga caranya sama seperti tadi. Klik bagikan lalu salin dan masuk di website Saveromnet. Oke, jika teman-teman sudah mendownload itu maksud saya sudah mendownload videonya dan sudah masuk di galeri teman-teman, silahkan teman-teman download aplikasi Audio Video Factory ya. Nanti saya linknya ada di deskripsi video. Nah, teman-teman buka aplikasi Audio Video Factory. Ini aplikasinya tidak memerlukan data dan wifi ya guys, jadi offline. Nah, setelah dibuka lalu teman-teman klik menu add. Di sini ada menu add, silahkan diklik. Lalu teman-teman bisa pilih video, select video from library. Oke, diklik aja. Nah, teman-teman cari video hasil download teman-teman tadi. Coba geser-geser ke bawah, saya cari dulu. Nah, di sini bisa dilihat 10 background efek lucu untuk game kamu nih. Nah, ini yang hasil download saya. Lalu teman-teman bisa klik aja hasil download teman-teman. Nah, nanti tampilannya seperti ini, geser ke kanan, ada ekstrak MP3. Ekstrak MP3 silahkan teman-teman klik. Lalu klik di gambar yang ini, yang pojok kanan atas, silahkan diklik. Lalu klik conversion to MP3. Nah, karena di sini saya sudah conversion to MP3, jadi di sini saya skip aja ya. Oke, jadi jika teman-teman sudah download atau maksud saya sudah mengekstrak videonya, jadi udah diekstrak ke MP3, silakan teman-teman masuk di aplikasi musik bawaan handphone teman-teman. Lalu teman-teman bisa cari sesuai judul yang kalian ekstrak tadi. Tadi judul yang saya mau ekstrak itu 10 background ya. Nah, di sini sudah terekstrak. Jika sudah ada di musik, berarti itu tandanya sudah masuk. Namun proses tidak sampai di sini saja ya. Kalian harus masuk lagi di aplikasi potong nada dering. Untuk aplikasi potong nada dering, silakan teman-teman download juga di deskripsi video, nanti saya sediakan linknya. Dan aplikasi ini online, offline juga dan gratis ya. Tidak ada pembelian apapun. Nah, silakan
teman-teman masuk di menu paling atas, file audio yang dipilih, diklik aja. Lalu di menu pencarian silahkan search sesuai judul yang teman-teman ekstrak tadi. Dan saya akan cari judulnya 10 background. Nah, sudah ada. Ketika judul atau MP3-nya sudah muncul, teman-teman tinggal mengklik logo gunting ini. Nah, logo gunting ini tinggal diklik aja. Lalu teman-teman pilih pemotongan cepat. Kenapa nggak yang bawah? Karena kalau yang bawah itu kayak gini guys, ribet. Nah, kayak gini terlalu ribet. Terlalu ribet ya. Jadi teman-teman pilih yang atas aja, yang pemotongan cepat. Nah, di sini saya akan coba setel ya, setel musiknya apakah masih ada intro dari channel atau suara bawaannya. Oke, saya setel dulu. Nah, sudah terdengar masih ada musik bawaan dari video tersebut. Bagaimana cara menghilangkannya? Cara menghilangkannya teman-teman bisa menggeser-geser yang ini ya. Nah, yang ini teman-teman bisa geser-geser yang atas, yang bawah juga bisa. Nah, pertama teman-teman geser yang atas dulu, paskan sampai tepat di efek suaranya. Kita coba di sini. Oke, coba ke belakang. Kalau masih belum pas, teman-teman bisa geser lagi atau teman-teman juga bisa memencet yang di atas ini, berkurang ke kiri 2, ke kiri 1. Nah, seperti itu. Sama juga untuk yang bawah seperti itu. Kita coba di sini play. Nah, itu efek suaranya sudah jadi. Sekarang tinggal kita paskan dengan cara menggeser yang di bawah ini. Kita geser sampai pas. Oke, kita coba play di sini. Oke, sudah sangat pas. Nah, jika sudah sangat pas seperti ini, kalau belum pas silahkan teman-teman pas-paskan aja pintar-pintar kalian. Kalau sudah pas seperti ini, teman-teman tinggal klik di pojok kanan atas. Nah, untuk ringtone-nya diganti menjadi musik. Dan nama silahkan teman-teman ganti aja. Ganti. Contohnya sound effect. Lalu klik menyimpan. Oke, sudah disimpan. Sekarang kita cek di di musik apakah sudah ada. Kita coba tulis sound effect. Nah, kalau tulis sound effect gak ada, silakan teman-teman cari di sini aja. Nah, di sini bisa lihat, kita coba yang paling atas. Ternyata masih belum terpotong ya. Kita coba yang lainnya lagi. Nah, ini. Nah, oke, jadi sudah masuk di aplikasi musik, sudah bisa dipasang di KineMaster, sudah bisa diterapkan di KineMaster untuk menjadi background ataupun sound effect. Nah, mungkin untuk tutorial di video kali ini hanya sampai segitu saja ya. Salam tutorial dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.